täna on üks neid saateid, kus meil on laua peal palju asju. Mõned on vanad asjad. Mõned on uued asjad. Jah, see on mõni vana veel. Ja meil on ka laua peal, näed, lasin sind sellega impresseerida. Meil on Mavic ka laua peal. Ma peaksin nüüd tegema mingi ovatsiooni. Sa peaksid tegema ovatsiooni ja mina olen seda püskord näinud, aga võtsin siia kaasa lihtsalt, et ülbitseda. Ega ma sest rohkem ei räägi lihtsalt nagu näidata, et mul on. Aga sest vaata, Mäviku eesmärk eelkõige täna ongi see, et kõvad mehed on need, kellel on. Ega sellega ei pea lendama, ega sellega midagi tegema. Sul lihtsalt on. Okei, okay, ja seda ei saa kuskilt? Seda ei saa kuskilt. Nii et need, kellel on, need just kui on väga, väga kohe. Ega see näeb välja selline täitsa nagu, ütleme, nagu mingi kuju isegi võib-olla, et on nagu mingi omasugune. Aga tundub päris kompaktne olevat, et ma saaksin selle ilusti endale seljakotti visata. Või isegi saaksin selle panna oma camelbacki juurde niimoodi. Võib lahti ka vaata praegu. Ma sellest me ei räägi üldse täna. Ei, me sellest täna ei räägi üldse, jah. Mm. Aga ma mõtlesin, et äkki, et kuna sa kohe kilined, siis ma jääme järgi küsiks su käest, et mis kell on. Mõtlesin, et alustaks sellest, aga see tundub üldse välja nagu, et isegi võib-olla kingiksin sulle sellise kellaned. Jaa, ma tean seda kella. Ma olen seda IFA-l näinud ja mulle see kell väga meeldis. Ma saangi aru, et sina oled nüüd seda kella päriselt pannud käe peale. Ma panin käe peale endale selle odavama versiooni. Ehk et see versioon, mis mul käe peal on 169 eurot kuskil. Aga see siin, täpselt sama kell. Nahkrihm. Ja siis on natukene miskit teist värvi korpus, eks ole. Materjalid minu arust on kõik samad. Ja 269. 100 eurot vahet. Aga räägi sellest kellast, sest nutikellad sellest... olge maalselt huvitanud tänapäeval ka kedagi. Ja, aga see on kõige lollim nutikam kell, mida ma üldse näinud olen. Selles mõttes, et ta ei tee mitte midagi... Ah, nii kohe või? See on statement, kui mina hakkan rääkima kellast, siis Glenn lihtsalt on jääb nutikellad. Panen Mavicit kokku nii. Sest kellal tegelikult on ainult kaks asja, mida ta näitab. On see, et sa oled liiga kaua istunud. Ja palju sa oled oma päevasest jalutamisnormist täis teinud. Nii. Siis on tal siin üks nupukene, millega sa saad sünkida oma telefoni erinevad andmeid, mis on siia siis tulnud ehk need kaks asja. Palju sa oled istunud ja palju sa oled käinud. Ja süngitakse siis tegelikult ainult seda infot, mis näitab seda, näed. Viva Move hakkaski kohe siia muuvima oma andmeid, eks ole. No ma saan aru, et see ei ole enam sissejuhatus, vaid see on põhiteema. See on põhiteema nagu, see on üks põhiteemadest, see on üks kiire põhiteema tegelikult. Meil on üks teine teema ka veel tegelikult siin laval, mida võiks rohkem rääkida. Aga kellas tegelikult on siis veel see, et akut ei pea laadima, on patarei sees selline lapik patarei ja umbes aasta peaks kestma. Ehk et täiesti tavaline kell. Aga ta ei siis midagi muud, ma saan nüüd aru, et selle ajal, kui sa rääksid, aga ma ei kuulanud, et see koht, et ta midagi muud ei tee. Ta ainult mõõdab sinu samme, mõõdab siis sinu nii-öelda aktiivsust, eks ole. On utsit, mõõdab su samme. Ja, aga mingisugust, et keegi saadab selle sõnumi või sa vaatad siit videot või seda nagu ei ole, eks ole. Ma nagu tundsin sellest natukene puudust, kuna ma kogu aeg olen kasutanud seda kõrval olevat kella, aga vaata, kui... Nagu erinevad need on, et seda kelle ikkagi siia kõrvale pannes, see tundub mikkel lahmakas ja suur. Et mulle see form ja see suurus täitsa nagu meeldib, et see on nagu eriti hea ja ta nagu on hästi tagasihoidlik nutikel kui mii-öelda. Ehk et ikkagi saad oma aktiivsuse nagu täiskäia ja... Nutikel on ikkagi vale sõna siis. Ta on nagu... Mis ta siis on? Ta ei ole nutikel. Võib ka nii öelda, et ta nutikel. Aga mis siin peal? See on lihtsalt olutatel, siin on kaks sellist tulpa, midagi näitivad. Okei, okay, lähme algusse tagasi. Punane näitas seda, et kui kaua sa oled kohaga listunud, eks ole. Ja siis vasakule näitas seda. See oli see koht, kui mina näitasin seda pulti. Just, et kas sa oled 100% täis käinud oma päevasest nagu käimisnormist. No samas mulle tundub praegu niimoodi tootearendajana siin kõrval, et kui ta niikuinii on ühenduses sinu telefoniga kogu aeg, siis ta ei võiks ju ometi väriseda küll. Et värine alarm on ainult asi, mis ma mõtlesin, et võiksin olla. Et näiteks, et mingid kolm kiiret alarmi on see... Või siis värinat, et kui toimub mingisugune kõne või mingi sündmus. Või siis ka see, et ma saan panna endale äratuse siia. Näiteks, värinab. Just, värinab äratuse. Ühesõnaga, seda ta siis ei tee ja seda ta ei hakkagi tegema. Just, et väga sarnane on Fittings, kes teab sellist nagu tootjat. Mina tean. Just, et ma tean üldse palju. Seda tead üldse palju. Ja. Et Fittings on teinud sellise nagu kella, mis siis omab seda värinat, aga see kell on oma mõõtmetelt nagu õhem ja oluliselt väiksem. Mina olen seda oma käe peale pannud ja mulle tundus ta natukene selline naiselik võibolla. No, see Withingsi kell oli tegelikult eelmisel aastal oli täitsa selline ilma, noh, ta oli kõik osutatega. See oli nagu mingit ekraanindust, aga sel aastal Withings on pannud siia juurde mingisuguse imeliku LCD ekraani, mis on natuke seda... See ei toimi nagu, jah. Okei, okay, aga sellest kellast me rohkem nagu ei tahtnudki rääkida, et 169 eurot... Oli siis see kummist, jah. Ja see on 270, ütleme. Aga selle rahast näeb väga soliidne tegelikult välja. Ma pigem isegi võtaks võib-olla siis selle.
Muidugi. Kui juba. Et jõuluvanad pange tähele, siis mis lennad... Aga on ta ka veekindel ja muu kindel? Kõik kindlused on olemas nagu, et saab hakkama nii duši ajal kui ujumusega, ma ei tea, kas sa tahad sellega minna. Kas meil sai saada läbi või? Minu jaoks, saada läbi. Minu jaoks just põnevamad asjad said läbi, meil on see veel märik, ma ei väsi seda ikkagi näitamas, et ega midagi muud väga huvitavat enam ei ole või? Midagi ei ole muud peale selle, et turule tuli üks uus rattakompuuter, mida järgmiseks soojaks kindlasti kõik rattainimesed tegelikult võiksid tahta. Jaa, nii. Ja, kolm tükki on nüüd siin laual, arva ära, milline on uus. Siin on täitsa võhik nagu selles alles. Rattakompuuter, kas ratastel nüüd tänapäeval kuidugi see see võiks olla? Miks ma ei tea, võiks ju... Aga ütleme, et kui sul on nagu, sa oled ikkagi selline tõsine rattahuiline, nagu, et sul on kolm või neli ratast, et sa tahaksid vahetada seda, siis on mugav, kui seda vähelt ratalt teisele tõsta. Nad näevad kõik välja nagu nõrgs vanad. Tõsi, ongi nii. Et ma ei näe nagu üheski sellist kaasaja disainikeelt. Ma näen, et see osakond, kes neil disainib, see on selgelt aastast 1992. Just, ja kui panna ka tegelikult need ekraanid siin tööle, aga siis see vist ei päästa siin ka, eks ole? No üldsegi mitte. Kohe üldsegi mitte. No tegelikult, ei päästa. Aga ilmselt nende ekraanide mõte on see, et ma võin siin viriseda küll, aga nad paistavad ka välja, kui siis meie oleme siin praegu pimeduses ja tehisvalguses, aga tegelikult on need ilmselt päikse, kes nähtavad. Need on vist seda tüüpi, kui ma nüüd valetan. Ei ole nad seda tüüpi. On küll, et need on suhteliselt hästi nagu päikse, kes näha. Ma ei piinu rohkem klenni, et keskmine mudel siis 820 on see, mis on nagu juurde tulnud nüüd sügisel ja ega siin muud ma ei tahtnudki tegelikult selle asja juures näidata, et mina lihtsalt leidsin ühe väga kihti omaduse, mida ma olen ammu juba oodanud. Ma räägin selle kohe ära, sest üle nagu funksioonid on suhteliselt sellised teisejärgulised, et on menüüd muutunud ja kõik muud asjad. Ja need on niimoodi, et kui nad on sul sellise soot ajas, nad pidid ikkagi sul rahulikult päeva ilusti vastu pidama. Aga mis see nüüd siis tähendab? Läheb seda, et mul on see asi taskus, ta on meil ülitatud mul justkui. Ta on nagu ka sliibis. Ja nüüd, kui ma lähen ratta peale, ma panen selle endale sinna ratta peale. Ja nüüd ma näen ka, et mul on siin ühendatud lambid. Ja ta paneb mõlemad korraga tööle mul. Ja nüüd see ka kiirusega siis muudab siis oma seda low beami ja high beami. Wow. Näitab kaugemale valgust, mida kiiremini sõidan, seda kaugemale näitab. Vaja seda lampi. Sul on kindlasti seda vaja. Et see on üks kift omadus, mis on minu jaoks sellel seadmel juurde tulnud. See oli ka tegelikult olemas sellel Edge 1000 juba. Lihtsalt selle form factor või see suurus nagu mulle üldse ei sobi. Nagu, et on kuidagi nii suur ja ebamugav on. Ma võin sulle öelda, kuidas see on tehniliselt lahendatud. Vaata, siin on kaks leedi. Kaks leedi, nii. Ja lihtsalt nende valgusega. Kaks nurka on nagu ka. Nende nurkadega ta siis just mängib. No, Et igakord, kui ma nüüd muidugi selle tööle panen, tahaksin siit midagi seest näidata, siis need lähevad ka... Aga saad sa siit ka midagi kohe ühe sellise puutega need välja lülitada või nüüd sa pead hakkama programmeerima siin tunde? Jah, ma tahaks nüüd seda eest ära saata disconnected, eks ole? Nii, ma võin siit võtta. See menüü, nagu sa näed, on väga kiire. Ta ei ole üldse selline Apple-ilik, eks ole? No, nii tuleb sealt sellest aastast, mis meil on juba jutuks oli. Just. Ehk, et väga nagu... Saan selle lampi siit välja lülitada. Lülitsin Light Networki välja, et mul on siin praegu kaks tükki pannud kokku. Võin siia ka rohkem lampe panna, et ma võin ka taha panna kaks tükki, et ma saan ka suunda näidata, eks ole. Aga sellest lampidest nagu rohkem ei tahagi rääkida, et ühel üks uus huvitav asi, mis on erinev näiteks sellest tuhandest oli funksioon, mida tahaks suvel kindlasti proovida. Et kui ka teistel ratovõilistel peaks tekima selline soov või tahtmine endale seda 820 soetada, siis siin on üks grupp track peal. Mul on võimalus kaardi peal näha oma teisi gruppis olevaid isikuid. Ehk kui ma sõidan sama rada, siis ma saan vaadata, kui kaugel ta minust on. Okay. Näiteks. Või et kui ma olen samas linnas, siis ma näen, kus Glenn sõidab ringi praegu. Kus ta teab seda? Ta vahetab seda infot sinu mobiiltelefoni ja siis selle GPS-i kaudu. Aha, see on siis nagu läbi mingi Karmini pilve või? Oomis nii, jah. Ei, see on juba selline tehnoloogia, et ma ei saa isegi aru. See on nagu magic, nagu maagia kohe. Aga maagia on väga lihtne, näed lihtsalt oma teisi rattahuvilisi või siis ka näiteks päris huvitav on see, et see on nagu rattakompuuter, aga siin on ka olemas running funksioon olemas, nii et mingi hetk ilmselt tuleb ka nendele Karmini kelladele võib-olla selline group track mode, mis on siis võimalik peale panna ja minna jooksma kuskile metsakelega koos näiteks või minna lihtsalt jalutama ja matkama, ehk et sa näed kohe, kus ka teine. Et see on päris selline kelmikas lahendus, peaks juba proovima seda. Veel ei ole jõudnud testida, sest ei ole ühtegi 820 omaniku leidnud. Aga üldiselt on huvitav on see, mis ma nagu
kui sa vaatad neid menüüd, siis kõik need, ma panen selle natuke eredamaks ka siin, et kaameramees ka näeks. Ehk et kõik seadmed on justkui ühe tooti omad, aga millegi pärast on ta nagu võtnud kätte ja teinud nad kõik väga erinevaks. Ehk et see on natuke nagu isegi tüütu. Ehk et iga kord, kui sa võtad seadme kätte, kui sa lähed ühelt mudelilt teisele näiteks, siis sa pead alati ümber õppima kuidagi. No, ma kuigi see loogika on nagu enam vähem sarnane. Aga ma peaks ütlema, et kõik välja võrdselt koledad. Ma ei saa nüüd küll aru, et mõni neist oleks nagu ajas edasi läinud või pigem on kõik läinud tagasi. Just. Aga üks oli nendest kõige uuem, mille see muidugi... See keskmine on kõige uuem, et see... 820. Et kõik need asjad siin juhtuvad tõesti aeglaselt, aga ma mõtlesin selle peale, kui ma rattaga siia sõitsin, et kuidas ma vastaksin sellise küsimuse, ütlen, aga mis ta nii aeglane on, et tüüt on siis... Reaalselt on see, et ma panen kõik asjad tegelikult endale ikkagi kodus paika, kui ma lähen rattaga sõitma. Ja see nupp, mis peaks siis toimima selleks, et ma panen midagi tööle, et ma valin selle profiili, ja siis kui ma tahan midagi tööle panna, siis siin all on selleks nagu füüsiline nupp olemas. Ehk et reaalselt ma kasutan ainult seda, ehk et ma panen juba profiili valmis ja ma ei enam seadista midagi. No mina näen siin sellist vastuolu küll, et need disainerid, kes on seda graafikat siin disaininud, pole mitte kunagi isegi ilmselt tere öelnud ega lähedusse sattunud neile disaineritele, kes on teinud selle Kella appi. Need on täitsa erinevad asutused. Ehk et see app näeb Karminil väga ilus välja, kui sa võtad selle appi veel korraks lahti ja paned siia kõrvale, siis on näha, et no, et see on nagu No see on tulnud mujalt. See on selge, et see ei ole tulnud sealt toast, kus need on tulnud. Et see on isenest natuke kummaline tegelikult, et firma, kes ühe käega nagu oskab teha midagi hästi ja siis samal ajal teeb selliseid asju ka. Võib-olla ta on seda unustanud, et mehed sinna palgale. Kahtane. Võib-olla siin on lihtsalt liiga vähe jõudlust sees, et need asjad nagu toimiksid. Kiire erinevus ka võib-olla on see, et siin on nüüd ka kaardid peal, kuigi sellel 520 kaarte peal olnud ja sellel 1000 on siis ka kaardivõimalus peal. Ehk et sellega saab navigeerida linnast linna ja laadida siia kõiki maailma kaarte peal ja kõik open kaardid ja kõik asjad töötavad. Nii natuke nõmab pusimist jälle, aga saab asjad ilusti nagu tööle. Üks asi, mis on huvitav veel, on see 820 on minu jaoks väga oluline asi pidevalt. On see olukord, et jõuad koju, aga umbes tund või pool tundi ennem saab aku tühjaks. Ehk et kogu aeg unustan laadima panna seda asja, et ma küll sunnin ennast seda nagu iga nädala vajadust tegema. Kuidas see laeb? Mikro USB-ga. Ära ütle, et ikkagi mikro ja mitte siis... Ja, mitte mini. Mitte mini. Mitte mini, ikkagi mikro nüüd. Et mikro USB-ga läheb, aga on olemas siis selline funktsioon, et oskab akut säästa, et ta lülitab ekraani välja, aga samal ajal salvestab siis kõiki tegevusi edasi. Ehk et see on üks tore asi, mis on sellele nagu juurde tulnud. No kui sa rohkem enam ei taha rääkida, aga ma ei lasegin rohkem rääkida, paljud maksavad, siis räägime sellest ka, kui me kella puhul rääksime sellest siis. Jah, siin võib niimoodi läbivõike vist võtta, et see on kõige kallim, see on kõige keskmine ja see on kõige odavam. Kõige odavam asi on... See on väga õige. Tänapäeval on poliitikas on sellised vastused nagu moes, mis ütlevad... Umbes 300, 400 ja 500, mingi selline suurusjärk. Oleneb, kust nagu osta, aga kui minna jagaremariinesse, ehk siis karmin.com.ee lehele näiteks ja vaadata sealt asju, siis seal on... Ja mõjaks see sinu viimane lause viis mind kohe mõttele, et jagaremariinesse tasub igal juhul minna ja näiteks... Juba sellepärast, et võtta need jälle panna nagu kokku ja üle kaaluda. Nii. Kes saab selle õige vastuse, see saab mulle Sony nänni. Sony nänni, jah? Selline... Ma vastasin, et tean, palju sa kaaluba. Sony nänni on meil siin vihmavari, sest tumi sulas ära, eks ole. Ja siis ma tõmmanud vihmavarjuga lähemale selle pudeli, mis... No see on minu poolt. See on Glenni poolt, see on minu poolt. Et selline Sony nänn ja formuleerime selle küsimus uuesti siis, et kui palju on kolm karpi koos seadmetega kokku. Ja, siin on isegi näha, teada see jagari marinesi. Just. Ehk et siin on, et bundel on see keskmine ja teised on tavalised komplektid. Nii et osnaga H820 pundle, kui keegi tahab Sony nänni, mida kui ta ei taha, siis ei pea vastama. Ei pea. Et see ei ole üldse kohustuslik. Ja vastuseid oleks siis soovitav panna Motorsi portaali, sest et YouTube'is võib juhtuda, et need jäävad meile kahe silma vahele. Ja nagu ikka lõpetame saate, siis mävikuga on ju. Jah, et meil on. Meil on.